चिंटुआ के पापा, अब चिंटुआ के बाबू के आने का समय हो गया है। क्या? अरे तब तो ये बहुत ही खुशी की बात है। रुको बाजार से अपने होने वाले बाबू के लिए खिलौने खरीद कर लाता हूँ। अरे इसने अभी अभी लात मारा, लगता है उसे बहुत ही ज्यादा जल्दी है दुनिया में आने की। आज तो मैं पूरे गांव में मिठाई बांटूंगा। मैं तो जा रहा हूँ बाजार। चिंटू और चिंकी तुम दोनों मेरे पास आओ। आ रहे हैं मम्मी। क्या हुआ मम्मी, तुमने हमें क्यों बुलाया? मैंने इसलिए बुलाया कि अब तुम दोनों का एक और छोटा भाई आने वाला है। छोटा भाई अमेरिका से आएगा क्या? तू तो बहुत ही बुड़बक है रे चिंटुआ। अरे चिंटू और चिंकी, मेरे पेट में बहुत तेज दर्द होने लगा है। जल्दी अपने पापा को बुलाओ। लेकिन पापा तो बाहर चले गए। अब तक तो वो बहुत ही दूर चले गए होंगे। तो फिर जल्दी मुझे हॉस्पिटल लेकर चलो। बहुत तेज दर्द हो रहा है, लगता है मैं नहीं बच पाऊंगी। नहीं ऐसा मत बोलो मम्मी, हम आपको कुछ नहीं होने देंगे। रुको मम्मी, मैं गाड़ी लेकर आता हूँ। चिंकिया, लगता है अब तुम्हारा बाबू आने ही वाला है। जल्दी मुझे डॉक्टर के पास लेकर चलो। थोड़ी देर रुक जाओ मम्मी, चिंटुआ को गाड़ी लेकर आ जाने दो। उसके बाद हम आपको हॉस्पिटल लेकर जाएंगे। अब कहाँ से गाड़ी लेकर आऊं? अरे वो कार वाले भैया, रुक जाओ, मम्मी को हॉस्पिटल लेकर जाना है। अरे रुक जा बे कमीना कार वाला। चला गया कमीना, अब क्या करूं? चलता हूँ, अब बुलडोजर को रोकता हूँ। अरे रुक जा बुलडोजर वाले भैया। अरे वो छोटा लड़का बीच रोड पर क्या कर रहा है? अरे वो लड़का, चलो आगे से हटो, नहीं तो तुम बुलडोजर से कुचल जाओगे। अरे ये बुलडोजर वाला भी नहीं रुक रहा, अब क्या करूं? आइडिया। अरे हट जाना, मैं नहर की खुदाई करने जा रहा हूँ, देर हो जाएगा, जल्दी हट जा। ये देखो नीचे पैसा पड़ा हुआ है, क्या ये तुम्हारा पैसा है? क्या पैसा? अरे हाँ, वो मेरा ही पैसा है, तुम मत लेना, मैं लूंगा उसे। कहाँ है पैसा, कहाँ है पैसा लड़का? यहाँ नीचे रोड पर नोटों की गाड़ियाँ हैं। हाँ, नोटों की गाड़ियाँ, तब तो आज मजा ही आ जाएगा। जल्दी चलो रे बाबा, पैसा मिला है। कहाँ है पैसा, कहाँ है पैसा? वहाँ नीचे देखो, बुलडोजर के टायर के पास। अरे यहाँ तो नोटों की गाड़ियाँ है ही नहीं, वो पैसा कहाँ है लड़का? वहीं देखो नीचे होगा। अरे ये बुलडोजर कैसे चलने लगा? मिला पैसा। अरे रुक जा कमीना लड़का, मुझे उल्लू बनाकर मेरा बुलडोजर लेकर भाग रहा है। बाद में लौटा दूंगा बुलडोजर को। मेरा बुलडोजर लेकर भाग गया कमीना लड़का, अब नहर की खुदाई कैसे करूंगा? मम्मी बाहर गाड़ी लेकर आ गया हूँ। चिंकी जल्दी चलो, मम्मी को गाड़ी पर बैठाते हैं। हाँ आ जाओ, थोड़ा धीरे धीरे ले चलना, बहुत दर्द हो रहा है मुझे। ठीक है मम्मी। अरे चिंटुआ, तू तो बोल रहा था कि तूने गाड़ी लाया है, लेकिन ये तो बुलडोजर है। बहुत कोशिश के बाद बस यही मिला तो ले आया इसे। चलो अब इसी में। चलो अब चलते हैं। अरे चिंटू और चिंकी, तुम दोनों मम्मी को बुलडोजर में भरकर कहाँ ले जा रहे हो? बाद में बता देंगे, अभी तू घर जा। चलो तुम दोनों बाहर जाओ। अंदर नहीं रह सकते क्या डॉक्टर? बाहर जाओ और इंतजार करो। हाँ जाते हैं। चिंटू लड़का होगा या लड़की?
पता क्या होगा। आहा, आ गया बाबू के रोने की आवाज। सुना चिंकी, वो रो रहा है। मुझे तो बस उसका चेहरा देखना है। मुबारक हो चिंटू और चिंकी, लड़का हुआ है। क्या? तुम इसको सीधा पकड़ो, मैं टीका लगा देता हूँ। कस के पकड़े रहना, मैं इंजेक्शन लगाने जा रहा हूँ। The new challenge, life fell at the hidden lake, was bisht. The elephants thrived, and the herd grew stronger each year. Birds nested in the trees, antelopes drank safely by the shore. And even the timid creatures of the night came to share in its waters. Kavi was proud. He had given his family and friends a safe home. But one day, dark clouds gathered on the horizon. With them came a band of strangers, wild elephants from far away, led by a scarred bull named Rocco. Rocco was huge, with tusks curved like spears and a voice like thunder. His herd was thin and weary, and they too had been searching for water. When they found the hidden lake, Rocco bellowed, "This lake is ours now. Step aside or be crushed under my feet." The elephants of Kavi's herd trembled, unsure what to do. They had always lived peacefully, but Kavi stepped forward, his heart racing. He had not come this far to lose everything. Because what even lake, with you will share the lake. But if you fail, it belongs to us alone. Kavi, Kitko, the meerkat, and Tinu, the hornbill, refused to let him go alone. And together they set out once more. The echo wells north in hidden pools. They bucko caves, the echo caves. Instead of fighting, Kavi raised his trunk and spoke with calm strength. "This lake is wide enough for all. Why spill blood when the waters can heal us both?" Rocco snarled, unwilling to share. He challenged Kavi to a test of courage, a dangerous journey to the echo caves, where legend said a spirit of the land tested those who sought its blessing. "If you survive," Rocco rumbled, "we will share the lake. But if you fail, it belongs to us alone." Kavi accepted. Tico, the meerkat, and Tinu, the hornbill, refused to let him go alone. And together, they set out once more, the echo caves. The journey to the echo caves was harder than any before. They crossed the plains of fire, where dry grass burst into flames under the scorching wind. They braved the gorge of shadows, where crocodiles lurked in hidden pools. They climbed into the mountain of whispers, where the wind carried strange voices that tried to turn them against one another. At last they reached the echo caves, a labyrinth of stone lit only by shafts of moonlight. Inside, every sound they made bounced back 100 times louder. The spirits ripped. In the deepest chamber they found an ancient pool, glowing faintly. A voice echoed from everywhere and nowhere, deep and powerful. To protect water, one must understand it. "Tell me, what is water's greatest strength?" Tico squeaked, "It feeds the thirsty." Tinu chirped, "It shapes rivers and valleys." But Kavi stood silently, thinking of his herd, his enemies, and the long journeys he had taken. Finally he answered, "Its strength is that it belongs to no one, yet gives life to everyone." The cave fell silent. Then the water shimmered, and the voice replied, "You have spoken the truth. May your courage keep the peace." The glowing pool overflowed, filling the cave with fresh water that poured out into the valley below. The return. Kavi and his friends returned to the hidden lake. Rocco waited, tusks sharp, eyes burning. But when Kavi told him of the spirit, Kavi told him of the spirit. Kavi and his friends returned to the hidden lake. Rocco waited, tusks sharp, eyes burning. But when Kavi told him, challenge, life fell at the hidden lake, was bisht. The elephants thrived, and the herd grew stronger each year. Birds nested in the trees, antelopes drank safely by the shore. And even the timid creatures of the night came to share in its waters. Kavi was proud. He had given his family and friends a safe home.
But one day, dark clouds gathered on the horizon. With them came a band of strangers, wild elephants from far away, led by a scarred bull named Rocco. Rocco was huge, with tusks curved like spears and a voice like thunder. His herd was thin and weary, and they too had been searching for water. When they found the hidden lake, Rocco bellowed, "This lake is ours now. Step aside or be crushed under my feet." The elephants of Kavi's herd trembled, unsure what to do. They had always lived peacefully, but Kavi stepped forward, his heart racing. He had not come this far to lose everything. Because what even lake? With you we'll share the lake. But if you fail, it belongs to us alone. Kavi, Kitko, the meerkat, and Tinu, the hornbill, refused to let it go alone. And together they set out once more. The echo owls north in hidden pools. They bucko caves. The echo caves. Instead of fighting, Kavi raised his trunk and spoke with calm strength. "This lake is wide enough for all. Why spill blood when the waters can heal us both?" Rocco snarled, unwilling to share. He challenged Kavi to a test of courage, a dangerous journey to the echo caves, where legend said a spirit of the land tested those who sought its blessing. "If you survive," Rocco rumbled, "we will share the lake. But if you fail, it belongs to us alone." Kavi accepted. Tito, the meerkat, and Tinu, the hornbill, refused to let him go alone. And together